hkrun lam hta e, na shawng lang hkrun lam, na future hta bright byin lu na matu gaw, dai Karai Kasang kaw sha e, ngai n-gun atsam nga ai, Karai Kasang hta sha anhte shingbyi shara rai nga ai, Karai Kasang a yawng a daju, yawng a hpara ni yawng hpe mung shi tara jeyang na, hpara ni yawng a hkawhkam mung shi re, mungkan ga hpe mung ni mi shi jeyang na Karai Kasang re, mi yet tingnyang hku na mung hti wa sai, gyip ai chyinghka hku gaw kaji nga ai re majaw, shang mu tam ai masha gaw n law ai, nga tsun ai, dam lada ai chyinghka gaw grai dam lada ai re majaw, wang lu wang lang re majaw, hkawm sa masha ni grai law ai, nga tsun ai. Asak hkrung ai hte seng ai lam hpe gaw kaji ai re majaw, gyip gyeng ai re majaw, mu tam ai masha n law ai, nga tsun ai. Re majaw, anhte ni dai Karai Kasang a asak hkrung ai lam, htani htana ngu ai asak, htum ngu n nga ai asak, atet ye htawt ya, san ye twin ngu ai, hka hpawk ntsin hpe mu tam lu lu let e, dai mungga tara hta pyaw let let, Karai Kasang a shim ai sumgaw, Karai Kasang a sumwi ngu ai, anhte hpe dai hte lakawn ai Karai Kasang, wan shadaw hte anhte hpe makawp maga ai Karai Kasang, dai Karai Kasang hta e anhte galoi mung shingbyi let, Karai Kasang gaw san seng ai Karai Kasang rai nga ai zawn, anhte a asak hkrun lam hta mung, anhte n san seng yang, Karai Kasang gaw anhte akyu hpyi ai Karai Kasang gaw, mahkawn shakawn ai Karai Kasang gaw, galaw ai lam ni nga hkra kaman, kaman, kaman lila sha rai nga ai, dai rai majaw, anhte hti na myi man hpe mung n mu lu ai, nga na Hebre laika gaw asan sha tsun ai, Hebre 12:14 gaw, san seng ai asak hkrun lam anhte n nga rai yang, Karai Kasang hpe n mu lu ai, kadai mung n mu lu ai, nga tsun ai. Dai rai majaw, Mawshe a asak hkrun lam hta gaw, Mawshe gaw Karai Kasang hte rau asak hkrung ai. Dai ni shi a lup ngu mungkan ga kaw n nga ai, Karai Kasang shi nan makoi ai, shi nan woi la kau ai. Mawshe hpe Karai Kasang woi la kau ai hkying ten, wa ma n run shi nga ai, myi ma myi set ma set n ra shi nga ai, grai n-gun ja ai, grai naw hkam kaja taw ai hkying ten, Karai Kasang shi hpe, Karai Kasang shalun la kau sai, dai ni, dai zawn e, anhte a asak hkrun lam hta mung, dai Karai Kasang gaw, dai ni anhte hpe yu taw nga ai, anhte hpe bau sin ai, anhte hpe makawp maga ai, anhte hpe lakawn ai Karai Kasang rai nga ai. Dai rai majaw, anhte mungga kadun mi hte ngai kaw na sakse hkam n-gun jaw hku re, anhte a asak hkrun lam, anhte a myit mang ai lam, anhte a yaw shada lam, pandung du lu na matu, Yehowa hta sharawng awng ai ni anhte langai hkrai rai let e, dai Karai Kasang ra sharawng ai asak hkrun lam hta anhte asak hkrung hkawm sa ni rai yang, anhte Karai Kasang htet da ai magam bungli, Karai Kasang galaw shangun ai magam bungli lit kaba rai nga ai, mungkan chyam hkra nye a kabu gara shiga htawn tsun sakse hkam mu, ngu ai, dai lit kaba ni hpe mung anhte matut na lu galaw, lu gun hpai na re, dai n rai yang, anhte galaw ai timung, na na n mai byin e, na na grin na n mai byin ai, anhte myit kagup n lu du mat ai zawn re ni, anhte gaw byin pru wa chye ai, anhte mungkan ga na lam hpe hkai galaw mat wa yang, mungkan ga na galaw mat wa ai ni gaw n kaja, ni kaja hkai gaw re, anhte shakut ai, anhte galaw ai lam ni, shakut ai lam ni kaja ai, rai timung, ndai htani htana hte seng ai shaloi gaw, anhte na matu shim ai lam, simsa ai lam hpe gaw n lu jaw ai ngu hpe mung mada hkam sha lu hku re. Dai rai majaw, hpang jahtum kaw na, Mahte laika daw kaba 6 kaji 33, 34 gaw tsun ai, hpawt ni na matu hkum tsang, hpawt ni wa na matu tsang na re, nga tsun ai, hpawt ni na matu hkum tsang, hpawt ni wa na na matu tsang na, nga tsun ai. Anhte rai timung, anhte hpang n galaw sai ngu hpe tsun mayu n re, anhte grau na shakut ra ai, anhte grau na galaw ra ai, Ga Shagawp laika daw kaba 6, kaji 6, kaba 6 kaji 6 ma tsun ai, kagyin zawn anhte galaw ra ai lam hpe tsun da ai, rai majaw, anhte hpung kamsham ai ni ngu gaw, lagawn n mai ai, langai mung lagawn n mai ai, grau na shakut ra ai, anhte magam bungli Karai Kasang tsam da ai lit kaba hpe anhte galaw ra ai ni re, dai rai majaw, dai galaw ra ai lam hta anhte pandung grau na maden sa na matu, anhte masan sa na matu, grat hkrang na matu gaw, Karai Kasang hta e grau na aten law law la let, Karai Kasang hpe aten jaw let, anhte kanu hku, anhte dum nta, anhte nawku hpung, anhte mungdan hta e grau na Karai Kasang hpe, grau na Karai Kasang ra sharawng ai asak hkrun lam hta e grau na asak hkrung ai ni rai let e, Karai Kasang kaw na wunli wungau hpe e yawng hkam la lu ni rai lu mu ga, ngu na, ndai mungga kadun mi hte n-gun tsam sakse hkam ai hku re, yawng a ntsa Karai Kasang matut na lam woi let chyeju jaw ya u ga, chyeju kaba sai. Anhte myit masin langai hte kyip hkam la ga. Chyeju hte hpring tsup ai, mauhpa Madu Karai Kasang anhte Wa e, nang Wa chyeju hpe n dan sumhkra anhte shakawn nga ga ai law. Anhte kaw nga ai lata yungnu shi hte sha, latsa mi tu tu, hkying mi tu tu, nang Wa chyeju hpe hti n dang ai rai nga ai re. Hpa majaw nga yang, Karai Kasang Wa ngu n nga yang, anhte shinggyim masha ngu mung nga na n mai byin ai. Karai Kasang Wa n hkye la yang, htani htana de seng ai asak hpe mung anhte lu la na n re. Karai Kasang Wa lam n hpaw ya yang, anhte na anhte kaning rai hpaji hpundang hte kaning rai ja gumhpraw sutgan hte tinang na nga ai atsam marai mahkra hte, Karai Kasang Wa nga shara de sa na matu, Karai Kasang Wa hpe mu mada na matu, Karai Kasang Wa hpung shingkang hpe hkam sha lu na matu mara, anhte shinggyim hkumhkrang myit mang hte, myit mang ai lam hte gara hku myit mang na mung n mai sawn ai, n mai chye ai shara de, Karai Kasang, dai ni Hkristu ngu ai Madu Yesu a marang e sha anhte Karai Kasang hpe Wa ngu na shaga lu na ahkang hte rau sha, Karai Kasang a kashu kasha hku na anhte hkam la lajang sai rai nga ai, Karai Kasang Wa masat la sai rai nga ai. Ndai Karai Kasang Wa kashu kasha ngu ai a akyu, shaga hkrum ai a akyu hta kaba la ai akyu anhte hta n nga ai. Dai ni sum ndai mungkan ga hta e n hkum tsup ai rai, Satan up hkang ai mungdan hta e, anhte shani shagu tsaw ai, nyem ai, yak ai, hkak ai, pyaw ai, lam dam ai, lam mu ai, mahkrun malam ni anhte hta e, masa lam ni amyu myu hkrum sha taw nga ai. Tinang na mayak manghkang hpe tinang kalang lang, tinang n chye tsun dan na ram, yak ai ni mung nga ma ai. Pyaw ai ni mung pyaw ai hte maren, lam dam ai ni mung nga ga ai. Kaning hku mi rai timung, dai ni Karai Kasang Wa hta e myit mada lam nga ai lam, Karai Kasang Wa hpe Wa ngu na shaga lu na ahkang hta lai nna, Karai Kasang Wa hta e nga ai myit mada lam gaw, htani htana de seng ai myit mada lam, sumsing wunli wungau hpe hkam la lu ai chyeju, dai ni Karai Kasang a sumsing hte seng ai citizen ni tai lu ai chyeju, dai ni mungkan ga kaw na America na American citizen ngu ai hta pyi, grau nna mauhpa ahkang hte hpring tsup ai ndai sumsing citizen hpe anhte Hkristu a marang e hkam la lu ai. Dai ni mungkan ntsa hta e anhte myit mada shara amyu myu hku sawn yu ga nga yang, n nga na zawn nga ai re. Hpawt ni na nhtoi hta e anhte asak hkrung hkawm sa na matu mara pyi, tsang nna hkawm sa ra ai hkying ten hta e, ndai Karai Kasang Wa jaw ai chyeju hte sha n rai yang, anhte hkawm sa na n mai byin ai, ngu hpe anhte sung sung myit yu nna, Karai Kasang hpe chyeju shakawn nga ga ai law. Karai Kasang Wa e, Karai Kasang jaw ai nsoi nsa hte anhte sak hkrung nna, tinang a yup ra kaw e jahpawt yup rawt let, seng ang ai bungli bungsi ni hpe shani tup galaw nna, shana de bai yup ra bunghkum machyu wa ai hkying ten du hkra, Karai Kasang jaw ai aten hpe hkam la nna, Karai Kasang jaw ai hkam kaja lam hpe anhte lu la nna, Karai Kasang jaw ai mawdaw hpe anhte jawn nna, Karai Kasang hpe manit 15 pyi aten n lu jaw ni anhte rai nga mat sai. Karai Kasang Wa e, dai ni anhte a shawng nnan ra rawng gawng kya ai hte shut hpyit ai hprai mat ai lam ni mahkra, Karai Kasang Wa lata hta nang kyu hpyi ai. Karai Kasang Wa, mungga masum maroi hta tsun da ai, nang Wa hpe tsawra ai lam ngu ai tara, nambat langai tara hpe anhte hkan nang ra na zawn, dai langai hpe hkan nang lu na matu mara, anhte hta sakse madun ra ai lam, tinang a dinghbu wa hpe tinang a hkum hta maren tsawra u nga ai, tinang makau grup yin wa hpe anhte jahkring hkring malap nna Karai Kasang hpe nawku daw jau ai lam ni, Karai Kasang hpe shakawn chye ai lam ni anhte galaw nga ga ai. Rai tim, ahkyak dik ai tara hpe anhte hprai nga ga ai re. Dai ni makau mayan kaw e tinang yu nna shalai kau ai ni grai law, anhte nga lai wa sai. Tinang n tsun dat yang, Karai Kasang hpa hte seng ai asak, htani htana hte seng ai asak hpe hkalut kau na manaw manang ni grai law, anhte hprai kau na sai. Dai ni Karai Kasang Wa e, anhte hta e hprai mat wa ai lit ni law law nga wa ai rai yang, mara rawt dat seng yen kau ya rit, anhte yin la hkam la tawngban la ga ai, ngut nna Karai Kasang Wa, man hta, masha a man hta e, anhte hku na n sen n sa, myit masa lam hku na mi rai, tsun shaga hku na mi rai, myit mang ai yaw shada lam, galaw hkawm sa lam mahkra hta e, masha hpe kanawn mazum ai lam kaw na hkawt, Karai Kasang Wa nhtoi hpe nhtoi n jahtoi byin ai lam ni, tinang a tinggen myit hpe ngai ngu myit masin hpe shawng da nna anhte hta e n tsun ging ai sha tsun kau hkrup ai lam, n galaw ging ai sha galaw kau hkrup ai lam, mahkra Karai Kasang wa lam hta e kalang bai anhte ja ja yin la hkam la tawngban yang, Karai Kasang wa anhte hpyi nem ai lam ni hpe e kalang bai mara rawt dat seng yen kau ya nna, Hkristu hta e anhte hpe matut nna chyoi pra wenyi ren hkang ret anhte hpe dai Madu woi sa mayu ai shara, dai Madu sa shun ai shara, dai Madu tsun ai ga hpe anhte atsawm sha chye na nna hkan nang hkan sa lu na matu mara hte rau sha, dai chyoi pra wenyi ren hkang ai hpe anhte a asak hkrung salam hte atsawm sha rai nna, hkam la nna, hkan nang hkan sa chye, Karai Kasang wa nhtoi hpe shahtoi chye, kashu kasha ni tai lu na matu mara, shani shagu na hkam la taw nga ai, bat shagu hkam la taw nga ai, mungga marang e mung Karai Kasang wa anhte hpe matut nna, bye shamai let, shading sharai ya rit ngu na anhte a nlung myit masin hpe e, kya ai nlung, ndai shan myit masin hku na Karai Kasang wa matut nna, sharai ya rit ngu na akyu hpyi hkam la ga ai. Dai ni hkam la lu ai mungga masum re a marang e mung chyeju dum ga ai. Karai Kasang wa e, Karai Kasang wa nchyang mayang hpe Karai Kasang wa mauhpa, Karai Kasang wa jai lang rit. Shi a myit masin hta hkan nna, shi hkawm sa ai hkrun lam, galaw hkawm sa ai magam bungli, tsun shaga ga ngau ni shagu hta e, Karai Kasang wa a nhtoi hpe grau nna jahtoi lu ai shadang sha langai tai lu na matu mara hte rau sha, shi hta e nga ai atsam marai hte mahkra hte shang lawm wa ai marang e, masha a man hku na yu yang gaw, gawng kya zawn mi rai nang rai na re, rai timung, Karai Kasang wa hta e, dai myit masin hpe sha yu Karai Kasang gaw, mauhpa shi hpe jai lang na re ngu hpe shadang sha kam ai. Dai majaw, shi a Karai a magam hta e tsawra ai myit hte shang lawm wa ai, ladu shagu, ahkying aten shagu hta e Karai Kasang wa matut nna mauhpa jai lang rit, chyeju jaw rit ngu na, hta shang n-ga shi hte seng nga ai, madu jan hte kashu kasha ni mahkra ntsa hta shang n-ga, shi hta seng nga ai lahkawng maga na, machying jinghku jingyu mayu da ma mahkra ntsa, shanhte gun dinghku dum nta marang e Karai Kasang wa shaman chyeju hpe matut nna nhpaw n-ya hkam la lu mu ga, akyu hpyi law. Karai Kasang wa e shawng nnan shadang sha, akyu hpyi mayu ai. Dai ni, anhte ndai shara de e n lu sa ai, machyi makaw hkrum taw nga ai kashu kasha ni mung nga na re ai, shara shagu kaw nga ai, machyi makaw hkrum taw nga ai, amyu myu hku nna mai si ai, ana nga ai zawn, n mai si mat ai ana ni hte, jam jau jam hkau hkrum let, myit mada shara mat taw nga ai ni mung nga ma ai re. Karai Kasang wa anhte hta e na hte n na, myi hte n mu ai, shara shagu kaw e, chyu shara shagu, shara mi hkan e, machyi nna taw nna myit daw taw nga ai, kahpu kanau ni, kanau kana ni nga na re, masat mayan rai ni nga na re, shadang sha ni n mu ai rai timung, Karai Kasang wa mu mada ya ai hpe e, shadang sha chye na ai. Dai majaw, anhte hku na ja ja akyu hpyi yang, Karai Kasang wa shanhte hpe matsan dum la let shamai shatsai ya rit. Karai Kasang wa e hkumhkrang gaw hten chye rai nga ai, machyi makaw hkrum chye rai nga ai. Dai ni Hkristu hta e anhte htani htana de seng ai, galoi mung n machyi sai shara, galoi mung n hkrap n hkrap ngu ai shara, dai myit mada lam hpe shanhte hpe shawng nnan jaw ya rit, Karai Kasang wa e. Karai Kasang wa asak hte seng ai mahkrun malam hpe na la lu na matu mara, mahkrun malam mung shanhte hpe hpaw ya rit. Machyi makaw hkrum taw nga, shanhte sha taw nga, si mawn, malu masha ni mahkra hta si mawn byin tai nna, sep kawp mai sai wa lu na, chyeju mung Karai Kasang wa jaw ya rit ngu na, Karai Kasang wa lata hta nang akyu hpyi ga law. Hta shang n-ga, Karai Kasang hpe n chye shi ai kahpu kanau, kanau kana ni law law a mi ndai mungkan ga ntsa gaw naw nga taw nga re. Dai ni shanhte hpe chye shangun lu na matu mara gaw, anhte na lit rai nga ai hte maren, shanhte hpe mung, anhte hpe, anhte Karai Kasang hpe tsun dan ai masha ni hpang de shanhte hpe sit ya rit, sa ya rit ngu na Karai Kasang wa lata hta nang akyu hpyi ai. Hkye hkrang la lam hpe shawng nnan hkam la, kamsham lu nna, dai Madu hpe Karai Kasang, asak hkrung ai Karai Kasang hpe shanhte hkam la lu nna, shanhte a asak hkrung salam hta e myit mada lam n nga rai timung, dai Hkristu hta e myit mada lam nnan hta e, shaning nnan hta e hkawm sa wa lu mu ga, ngu na Karai Kasang wa lata nang akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang wa e hta shang n-ga, ndai mungkan shara shagu kaw e, tinang gaw bungdi bungsi de e, rai, kadai mung kadai shi beu hte shi rai nga hte maren, nkau mi gaw, beu jaw nga ninglen hta e, kalang ta bungdi n lu mat ai marang e, beu n lu jaw mat ai ni mung nga ai. Nkau mi gaw, lam amyu myu accident law hpa law nya law byin ai a marang e, bungdi hprai mat wa ai ni, bungdi n lu mat wa ai ni nga ai. Dai a matu mara Karai Kasang wa lata nang akyu hpyi yang, Karai Kasang wa e, mahkra hpe lit la ya lu ai Karai Kasang gaw nang wa sha rai nga ngu hpe shanhte hpe chye na shangun rit. Karai Kasang wa kaw na hkam la lu ai myit mada lam nnan hta e shanhte myit mada lam nnan hpe hkam la lu mu ga, myit marai nnan hpe hkam la lu nna, dai hta grau kaja ai bungli hpe mung shanhte hpe jaw ya rit ngu na, Karai Kasang wa lata hta nang akyu hpyi ga ai law. Karai Kasang wa e hta shang n-ga, htawng hkyuk hkan e nga taw nga ai, tinang a mara hte rawng daw nga ni mi rai rai, mara n nga sha, ndai wrong accuse hku na, ndai wrong conviction hku na mi du mat wa mi rai rai. Dai ni shanhte hta e, dai Madu hta e lawt pru lam nga ai ngu hpe shanhte hpe chye na shangun rit, Karai Kasang Wa e. Hkrung ai asak hpe shanhte hpe jaw ya rit. Madu hta e lawt pru ai lam majing hpe shanhte hpe jaw ya shangun rit. Htawng kaw e nga taw nga ai, hkumhkrang hku na me ndai htawng kaw hkyuk kaw e gyip ai shara kaw e nga taw nga ai rai timung, myit mada lam shara n nga mat sai zawn nga hkam sha taw rai timung, kaja wa, dai Madu hta e lawt lu na lam gaw dai Madu hta sha nga ai, ngu hpe shanhte hpe chye na shangun rit. Sa na, sasana sa galaw taw nga shara ni mahkra, magam gun ni mahkra ntsa hta mung, Karai Kasang Wa matut na chyeju jaw ya rit. Karai Kasang Wa lata hta amnawng akyu hpyi ga a law. Hta sha n-ga grau na ja ja akyu hpyi mayu ga ai la. Karai Kasang Wa e, mungkan shara shagu hta e ya dai ni, anhte shani shagu, shiga hta e na nga ai hte maren, majan kaba ni byin taw nga ma sai re. Hta sha nga anhte a mungdan, anhte a mare hta mung, majan kaba byin taw nga re. Shaning kaba law law a mi byin taw marang a, anhte dai ni, shara shagu, Jinghpaw Wunpawng myu sha ni, shara shagu ayai aya rai chyam bra hkawm mat sai re. Rai timung, Karai Kasang Wa e, dai ni anhte hpe Karai Kasang Wa, shara shagu de ayai kau zawn, dai ni anhte nkau chyen mi, maigan galu kaba mungdan de, tinang hpe gade ram mi up sha lai wa sai, tinang gade ram dip sha hkrum lai wa ngu hpe, galu kaba mungdan de sa nna anhte hpe myi hpaw shangun ai majaw, chyeju dum ga ai law. Dai ni anhte nang de du mat wa ai gaw, kaman lila n rai ngu hpe anhte chye na, shingdu de bai chye yu na matu mara, karum shingtau lu na matu mara, ningbaw ningla lani mi byin tai lu na matu mara, anhte woi awn lu na matu mara, tinang mungdan hpe kalang bai gaw gap lu na matu mara, gaw gap ai lam hta, Karai Kasang matsun maroi ai lam hte, dai Madu hta e lam shagu hta e mai byin ai ngu hpe anhte hpe chye na shangun lu na matu mara, hpaji hpe sha nang wa ninglen ya n rai, lam amyu myu hte sut masa, mahkra, hkawm sa lam, myit masa lam, Karai a lam mahkra, anhte hpe madang tsaw hku na anhte hpe chye shangun ai majaw, dai ni anhte hta e gumrawng gumtaw na lam hpa n nga ai. Anhte gaw matsan mayan ai shara na sa wa re majaw, dai ni majan byin taw nga ai hte e, anhte dang di ai hku na, ja gumhpraw hku na mi rai rai, hpaji hku na mi rai rai, n-gun atsam hku na mi rai rai, ahkying ten hku na mi rai rai, anhte lu ai atsam hte e, anhte matut na shang lawm let, pawn ba la lu na matu mara, gaw tinang a mungdan hpe bai gaw gap la lu na matu mara, anhte hpe ndai shara kaw sa re ngu hpe, anhte kaw ndai kaw nga taw nga ni hpe, anhte yawng hpe chye na shangun rit. Karai Kasang wa hta sha n-ga dai kaw ya nga taw let byin hkrum hkra taw nga ai, myit mada lam n nga taw nga ai, shara gara de hprawng timung hprawng na shara matu n mu taw nga ai. Tsawra ai, anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni a matu mung ja ja akyu hpyi ga a law, Karai Kasang Wa e. Machyu pala ni a marang e shanhte a asak hpe hkayawp nna, hprawng hkawm taw nga re. Shanhte a kan kan si hpe pyi naw shanhte n dum ai sha, shanhte asak lawt na matu mara, hprawng hkawm taw nga re. Gaduk jin ni hkan e htu nna e hprawng taw nga re, Karai Kasang Wa e. Matsan dum la rit, Karai Kasang Wa e. Shanhte hpe hkru kat lu na hkawhkang jaw ya rit. Machyu pala kaw na lawt lu na hkawhkang jaw ya rit. Shanhte kau tawn da ra ai, shanhte a ndai dum nta ni hta grau na kaja dum nta hpe mung Karai Kasang Wa matut na shagrau la rit. Shanhte tawn kau da ra ai, dusat yam nga sutgan mahkra mung, Karai Kasang Wa e, mahkra hpe htam lahkawng, htam sum, htam li jaw ya lu gaw Karai Kasang sha re ai. Dai Karai Kasang hta e myit mada lam shanhte hta e matut nna manoi manat dai makam masham shanhte hpe myit n daw shangun rit, dai makam masham hta e shanhte matut nna ngang grin lu na atsam rai jaw rit. Mahkra hpe tawn kau da ra rai timung, Karai Kasang hpe n tawn kau da mu ga, Karai Kasang Wa e. Anhte ndai mungdan hpe up hkang taw nga ai, dum magam ni a ntsa hta e mung, Karai Kasang Wa e, shanhte Karai Kasang Wa jeyang ai hpe n galai n hkrum sha shi rai yang, tengman ai hku na e, alawan sha myit malai lu let, tara hku na up hkang ya lu na hte rau, Karai Kasang jaw ai mahtai hta e anhte matut nna la nga ga ai re. Dai Madu ra ai mahtai hpe anhte hpe jaw ya rit, ngu na Karai Kasang Wa lata hta amnawng akyu hpyi ga a law. Karai Kasang Wa e, hta sha n-ga, ndai hka hpyen, hka wan hpyen ni a marang e shara shagu hprawng hkawm ra ni a matu mara mung ja ja akyu hpyi nga ga ai re. Shanhte a matu mara mung, shanhte tawn kau da ra ai, lam ni nga hprawng hkawm ra a marang e shanhte tat kau da ra ai, ja sutgan ni dum nta ni mung nga ai re. Nkau mi gaw tinang hte seng nga ai, tsawra ai ni hpe mung kau tawn da ra ai lam ni nga ai. Karai Kasang Wa e, shanhte a matu mara mung akyu ra hpyi ga ai law, Karai Kasang Wa e, shanhte hta e shinglum ai chyeju hpe jaw ya rit. Karai Kasang Wa kaw na myit nim simsa ai chyeju hte Karai Kasang wa kaw na, Karai Kasang wa kaw na myit mada lam nnan shanhte hpe matut na jaw ya rit, Karai Kasang wa hta lawt lu ai lam, Karai Kasang wa kaw na hkye hkrang la ai lam hpe mung shanhte hpe mung matut na dai hku byin ai a marang e, Karai Kasang wa hpe lu la mu ga ngu na Karai Kasang wa lata hta amnawng kyi hpyi ga a law, Karai Kasang wa e hta sha n-ga ya, asak kaba ai ni hte e ma ai ni, mahkra ntsa hta timung, hta sha n-ga ndai kaw, ndai mahkum rai taw nga ai ni mahkra ntsa hta timung, Karai Kasang wa lata hta amnawng kyu hpyi ai, shanhte a ntsa hta timung, shanhte asak hkrung hkawm sa lam mahkra hta e Karai Kasang wa lawm ya ai hta e, asak kaba ni mung shanhte n rut n ra laswi lasa ni mahkra hta e Karai Kasang wa na hkam kaja lam htam lahkawng htam masum hkam la lu let, anhte kashu kasha ni hpe matut na dai matsun, mungga matsun maroi hta e nga hte maren, tinang na maju jung nna kashu kasha ni hpe shaman chyeju jaw ya lu ai. Kaji kawa ni byin tai na matu mara mung, shanhte hpe matut na shaman ya rit, hta sha n-ga ma ni mung, dai kaji kawa ni, kanu kawa ni matsun maroi tsun dan ai hkawm sa ai lam ni hpe yu la nna, n kaja lam hpe n yu la hkrup u ga, dai mung kamai kaja lam hpe chye na la lu ai, bungnu machye machyang nyan hpaji shanhte hpe jaw ya rit, galu kaba wa ai hte maren, shanhte a wenyi makam masham hta rai timung, grau nna kunghpan galu kaba wa lu na hte rau, lani mi na ahkying ten hta e, lam shagu hta e ningbaw ningla byin tai sha n-ga, Karai Kasang hte seng ai lam hta mung, akyu shara mi kaw e, akyu shawn ai, kaja wa ningbaw ningla byin tai wa lu ai, Karai Kasang a nchyang mayam kaba ni byin tai lu na matu mara mung, ya kaw na shanhte a asak hkrung sa lam hpe Karai Kasang wa lata hta amnawng kyu hpyi ga a law, mahkum rai taw nga ai ni ya, mahkra ntsa hta e timung, Karai Kasang wa kan kaw nga ai ma mung, Karai Kasang wa jaw ya ma re majaw, shanhte a ma ni hpe Karai Kasang wa lata hta amnawng kyu hpyi ai, sha taw nga malu masha si maw ni mahkra ntsa hta e timung, Karai Kasang wa lata hta amnawng kyu hpyi yang, shanhte n-gun atsam byin tai na ma hte kanu a ntsa, hkam kaja lam byin tai na, angwi pyaw hte sha, aten du hte sha shangai chyinghkai la lu na matu mara mung, Karai Kasang wa shaman chyeju jaw ya rit ngu na kyu hpyi law, dai ni ndai kaw e, ndai shata hta e, ndai birthday ang ai ni mahkra ntsa hta timung, Karai Kasang wa lata hta amnawng kyu hpyi ai, but laning mi hte laning mi, anhte hpe asak hkrung hkawm sa shangun ai, tawt lai shangun ai ngu gaw, Karai Kasang kaw na sa ai chyeju laksan sha re ngu hpe shanhte langai hkrai hpe chye na shangun rit, shanhte a matu mara mung anhte chyeju shakawn nga ga ai rai, matut na du na ra ai ahkying ten hta Karai Kasang hpe matut na ndai hta e grau na chyeju shakawn lu mu ga, ngu na Karai Kasang wa lata hta amnawng kyu hpyi law, ngu na, dai ni ndai nawku hpung a matu mara mung ja ja anhte akyu hpyi nga ga ai law, ndai kaw e kaji kaba mahkra shang lawm taw nga ni yawng gaw Karai Kasang wa hpe tsawra ai myit masin hte anhte shang lawm lu ni hkrai langai hkrai rai lu mu ga, anhte gaw Karai Kasang hpe tsawra ai ngu hte sha, Karai Kasang hpe tsawra ai hpe anhte kumla madun lu na matu mara, anhte shada tsawra nga mu nga, Chyum laika hta tsun da hte maren, tinang wa, tinang a makau grup yin hta e, Karai Kasang wa e, anhte shada tsawra ai, shaga shagrit shanem ai myit, madi shadaw ai myit, dai tsawra myit, sa tsawra myit gaw, manang wa kaw na la mayu myit n rai u ga, Karai Kasang kaw na laksan sa tsawra myit hpe anhte yawng hpe hkam la shangun na, dai tsawra myit hte lam shagu hta e gaw gap lu na matu mara hte rau, Karai Kasang hpe kabu shangun ai ndai nawku hpung gaw, masha hku na law wa ngu hta, Karai Kasang na hpung shingkang hta e Karai Kasang hpe shapyaw lu ai, Karai Kasang hpe kabu shangun lu, Karai Kasang hpe awlaw shangun ai, Karai Kasang hpe hpung shingkang shadan shadawng lu ai nawku rai u ga, masha law hta wenyi lam hta grau na galu kaba wa ni, kanu kawa byin tai ni langai hkrai rai lu na matu mara mung, Karai Kasang wa shaman ya rit, ndai kaw na e anhte mying n gun ai sha, mying n pru ai sha, yut shara mi hkan na e, shang lawm taw nga ai kaji kaba mahkra ntsa hta timung, Karai Kasang wa mu mada ya hte maren, shanhte a myit masin, shang lawm mayu ai myit masin hpe Karai Kasang wa mu ya na, kabu na re ngu hpe kam ai, dai majaw shanhte shang lawm taw nga ai shara hta e grau na Karai Kasang wa matut na kasang kalang, matut na shang lawm let shanhte hte seng ai mahkra a ntsa hta timung, shanhte a marang e shaman chyeju hpe ninglen la mu, hkam la mu, lu mu ga, ngu na Karai Kasang wa lata hta amnawng kyu hpyi ai, matut na ndai nawku jawng de seng na me e, anhte shata mi hte shata mi jaw ya, jaw ra bill ni mahkra ntsa hta timung, Karai Kasang wa nawku re ai, Karai Kasang wa magam bungli hpe anhte galaw taw nga re ai majaw, anhte tsang ai hta e, anhte hpa n lu di ai, dai rai timung, Karai Kasang wa gaw mahkra hpe dang di ya lu Karai Kasang re ai majaw, anhte sa na nawku ai lam ni mahkra gaw Karai Kasang wa hpung shingkang matu mara re ai majaw, ndai hte seng nga ai bill ni mahkra mung Karai Kasang wa lata hta amnawng kyu hpyi nga ga ai re ai. Dai hta n-ga ndai kaw e shang lawm taw nga ai, ja gumhpraw hku na shang lawm taw nga ai kaji kaba hpung masha ni mahkra ntsa hta e timung, shanhte lu ai kaw na mi rai rai, n lu kaw na mi rai rai, shang lawm wa ahkying ten hta e, law ai n law ai nga shanhte a myit masin hta e hkan na bang ai rai yang, Karai Kasang wa shanhte hpe matut na lam shagu hta e Karai Kasang wa e matut na hkam kaja lam hku na mi rai rai, Karai Kasang wa bungli hku na mi rai, mahkra hta shanhte nhtang da hta grau na Karai Kasang wa shaman ya na re ngu hpe shanhte hpe chye na shangun rit, matut nna, dai ni anhte ndai kaw e shang lawm taw nga ai kashu kasha ni hta e nkau mi gaw, ndai ja gumhpraw hta e yak hkak ai lam ni nga ai, bungli n lu lam ni nga ai, nkau mi gaw, ndai shanhte gun hku lam hta e n pyaw n ngawn ai lam ni nga ai re, amyu myu nga ai, shanhte yak hkak ai lam ni amyu myu nga ai. Anhte hpe tsun dan mai lam ni nga ai zawn, n tsun dan mai lam ni mung nga ai. Hpa mi rai u ga, rai timung, Karai Kasang hpe, shanhte hpe, Karai Kasang chye ya ngu hpe shanhte hpe chye na sharin rit, Karai Kasang n chye hpa n nga ai, Karai Kasang nanhte, anhte hkam sha taw nga ai, mahkra n-gup kaw na, n tsun shi kaw na Karai Kasang gaw chye ya taw nga, Karai Kasang re ai majaw, dai ni Karai Kasang wa shanhte hkam sha taw nga ai lam ni, shanhte hkrum hkra taw nga ai lam ni, shinggyim masha a hpaji hte e hparan n mai na zawn rai manghkang mi, kaning rai mi nga u ga, Karai Kasang a mungga hta e hparan n mai manghkang hpa n nga ngu hpe shanhte hpe chye na sharin rit, dai makam hta e lam shagu hta e hparan lu na chyeju mung jaw ya rit ngu na Karai Kasang wa lata hta amnung kyu hpyi ai. Dai ni shadang sha hku na kyu hpyi lam ni hta hkum tsup ai lam ni n nga, shadang sha chye ai hpe sha hpyi mat wa re, rai timung, Karai Kasang wa shadang sha galai n hpyi shi kaw na, mahkra hpe dang di ya lu Karai Kasang, chye ya lu Karai Kasang re majaw, shadang sha hpyi ai, n pawt n hkap ai, rai timung, Karai Kasang wa hpung shingkang a matu mara, Karai Kasang a magam a matu mara sha, lam shagu hta e Karai Kasang a hpung shingkang a matu mara sha rai ga, ngu na shadang sha kyu hpyi lam mahkra hpe dai hkye hkrang la sai Hkristu du wa Yesu mying hpe gang na hkungga lara hte kyu hpyi hkam la ga ai law. Amen. Yawng ngwi pyaw ai hte a lu ai laban chyawm rai u ga, ngu na shawng nnan shakram yu nngai. Anhte dai ni na nawku lumang hta sa du shang lawm ai langai hpra ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, bai na anhte nawku lumang hta woi awn mat ai langai hpra ntsa hta ma Karai Kasang grau na shaman ya u ga. Ngai hku na hpung hte seng na shana ra ai kadun mi hpe shana na nngai. Anhte du wa na bat October 20 nawku lumang hpe woi awn na ni hpe shana na nngai. Tingnyang up jan Nanam Bawm Nyoi, mungga Rev. Dr. Labya La Seng, akyu hpyi sara Num Wa Dun, alu ap, hpungtau Rut Dun, Chyum Laika hti jan Ngwan, Jaman Lu, praise and worship gaw kanu num ni rai na hku re ai, pianist gaw shadang hkang da Myu Su Seng Let rai na hku re ai. September, sorry, lai wa sai bat shang alu hpe ngai hku na hti dan na nngai, shawa alu 531, buga tsin-yam alu 85, htam shi alu 4185, poi daw alu 424, gawgap alu 337, yawng rai jang, 5592 re ai, jaw bang ai ni yawng a ntsa hta Karai Kasang grau na shaman ya u ga, bai na she anhte dai na de, nawku ngut ai hpang e anhte EC zuphpawng nga na re ai, chyeju hte EC malawm ni ahkying daram la i, jahkring mi anhte n hkrum ai na sa re ai majaw, anhte ni jahkring mi jahkrum la nna she anhte ni bra sa wa na re ai, bai na she kanu num ni fundraising nga ai, dai hta ma anhte dai ni na lusha gaw fundraising rai na hku re ai, dai hta ma anhte yawng shang lawm na n-gun jaw la na anhte wa hka, lam ana jau na wa ra ai rai jang mu i, htu gaw ni la na she anhte wa hka, ngu di na shawng nnan tsun mayu ai, bai na she hpang jahtum hku na gaw anhte kawa la ni mani kaw na rai sai i, nawku jawng ndai shara ginra hpe shanhte jasan jaseng galaw di na ya, volleyball court hpe shanhte atsawm galaw na, chinlung court hpe atsawm galaw na, i bai na soccer field hpe atsawm shara atsawm byin na matu shanhte galaw taw nga ai, dai ni jak kaba ni hte galaw re ai majaw gaw, chyeju hte anhte ma kaji nga ai ni, ndai maga building hte malawng shanhte hpe nga shun ga ngu, anhte ma ni hpe wora maga de gat hkawm ai zawn re ni hpe n galaw shun ga i, dai ni shanhte jak hte galaw re ai majaw gaw, back man ni hpa ni n nga le i, dai hku re na, ashe na tsang di na, chyeju hte bai na she kawa la nkau mi, ramma ni i aten lu jaw yang gaw, anhte kawa la ni galaw ai gaw, anhte shang lawm sa wa ga, ngu na ngai hku na tsun mayu ai, shana na gaw, anhte hte rai sai. Bai na she, ya, hkying mahkawn gaw, mi ya ngai check yawng shut taw nga ai, ngai group chat kaw, ya dai ni na hymn nambat hpe bang ya na re ai, ngu yawng, phone hte i hymn hpe, anhte shakawn sa wa ga, chyeju kaba sai. Dai ni na nawku lamang i shang lawm mat wa yawng a ntsa mung Karai Kasang shaman ya u ga. dai ni mungga hpe mung, sara i hka hku na gunlen mat wa, n-gu she mawng ra hkra re na, anhte hpe sharin mat wa, yawng mung chye na na rai sai i, yawng mung, myit yu hpa gaw rai nga ai, gun lu hpa mung re ai, Karai Kasang grau na jai lang u ga, ya anhte nawku lamang hpe i, jahkring da hpungdim da na matu, ndai hymn nambat 252 yawng mu ra yang, ndai rau sha rawt na, jawm shakawn na, ndai hpung up sara hku na, hpyi shaman ya. Yubak kap ai shinggyim masha, anhte langai hpra hpe mari la nna, Hkristu a sai hta anhte hpe shagying shadan let, Wa a kashu kasha tai shangun ai chyeju jaw la nna, dai ni mungkan ga na ninghtoi sakse kaja tai na matu, anhte hpe shaga shagrin masat shapraw la sai, anhte sagu rem wa kaba Madu Yesu Hkristu a ngwipyaw kabu gara ai shaman ai chyeju, Wa Karai Kasang a n gaw n wai shawang tsawra myit hte chyeju jaw ai shaman ai mangala ai chyeju, Chyoi pra ai Wenyi a gaw gap pawn ba mada mara shangwi shapyaw jai lang shadik shatup ai chyeju akyu ara gaw, Madu hpe nawku daw jau sa du nga ai kashu kasha ni a ntsa, lam amyu myu a majaw n lu du nga ai kashu kasha ni langai hpra sak hkrung lam lagaw lahkam a ntsa hta rai timung, du wa na bat mi tup na man ang ai sak hkrung lam a lagaw lahkam shagu hta daw jau sa wa na kashu kasha anhte langai hpra ntsa hta rai timung, dai Yehowa Karai Kasang kaw na shaman mangala ai chyeju gaw, ya e tutnawng dinggrin dik tup let anga nga shangun ya mali ga law. Amen. Amen.